A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mangc ziepc nzaangc jaax nzueic haic jangx taux, Ziouv ganh siev maengc weic yie. Norm-norm ziangh hoc Ziouv Yesu cing-nzengc, tengx yie biauv ndutv zuiz-nin. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv hnamv yie gengh camv haic. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv nyiemv siev ganh weic yie. Haaix zanc yie buonc ndoqv Ziouv orn hnyouv, Ziouv nyei en buangh yie hnyouv. Ziouv ganh nyei buoz sortv yie nyei wuom-mueic, tengx yie maengc wuonv faaux daaih. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv hnamv yie gengh camv haic. Cien hnamv nyei Yesu, Ziouv nyiemv siev ganh weic yie. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aengx bun qangx mbuo nzuonx daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv. Mbuo yiem naaiv Maako Sou 14 zaang naaiv, mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih wuov nzunc wuov, mbuo duqv gorngv taux haaix nyungc? Mbuo duqv gorngv taux gorngv Ziouv Yesu ninh yiem jienv wuov Getc^se^maa^ne Huingx wuov, Yu^ndaatc dorh jienv sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei mienh caux jienv mienh gox aengx caux jienv baeng daaih dorh jienv ndiangx-ndonx daaih zorqv Ziouv Yesu. Ziouv mbuox ninh nyei sai-gorx wuov, Ging jienv hnyouv wuov deix daaih wuov taux loh daaih zorqv yie wuov. Nor ninh mbuo yietv taux naaic Ziouv Yesu ganh cuotv mingh gorngv, Meih mbuo daaih lorz haaix dauh? Nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih lorz Yesu, Naa^saa^letv wuov dauh. Ziouv Yesu gorngv, Dongh ninh aqv. Ninh se dongh naaic dauh aqv. Nor ninh yietv hnangv nor gorngv nor, hnangv nor haeqv zuqc mienh siangx king nyei. Naaiv aqv nor Ziouv Yesu ninh gengh nyei maaih hatc maaz, mv baac ninh maiv longc ninh nyei hatc maaz, ninh bun wuov deix zorqv ninh. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv zorqv yie mv baac bungx naaiv deix mingh. Naaiv deix se dongh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx hieh zunv 11 dauh wuov, Ziouv Yesu gorngv bungx ninh mbuo mingh, maiv bun ninh mbuo daix naaiv Ziouv nyei sai-gorx, weic zuqc mv gaengh taux ziangh hoc, dangh taux ziangh hoc nqa'haav mbuo buatc orqc, dauh dauh sai-gorx zuqc daix daic cuotv liuz Yo^han hnangv. Nor Ziouv Yesu ninh goux mbuo, ninh goux se goux wuov lingh wuonh nyei jauv. Sin zaangc mbuo yaac duqv goux nyei. Singx Nzung Sou nyei 13 wuov gorngv Ziouv Tin-Hungh goux mangc mbuo hnangv ba'gi yungh nor, maiv caa haaix nyungc, maaih miev-nyiemz maaih wuom nyei a'leiz se maiv daan gorngv taux sin zaangc nyei jauv, mv baac gauh ndo naaic gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziouv Tin-Hungh oix goux mangc mbuo nyei lingh wuonh, nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx nyei se mbuo duqv maaih nzoih nzengc mi'aqv. Nor ih hnoi nor mbuo mangc Ziouv Yesu yiem wuov gunv sic wuic zuqc siemv. Mbuo lomh nzoih koi mbuo Ging-Sou daaih orqc, yiem Maako Sou 14 zaang 53 mingh taux 65 naaiv oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux liuz dangh mbuo lomh nzoih doqc orqc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Ziouv. Ziouv Tin-Hungh gengh hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu laengz siev Ziouv nyei maengc weic yie mbuo. Ziouv se benx maaih hatc maaz nyei Ziouv. Naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc liemh yie mbuo Ziouv ceix cuotv daaih, mv baac weic zuqc Aa^ndam bun Saadaan daaih gunv jienv liuz norm baamh gen, yie mbuo zuqc Saadaan gunv jienv. Ziouv laengz njiec daaih benx dauh baamh mienh. Ziouv ganh heuc Ziouv gorngv Ziouv se baamh mienh nyei Dorn, se njiec naaiv baamh gen daaih zuqc diev kouv weic yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo haih duqv njoux. Dongh ih zanc yie mbuo koi Ging-Sou tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo duqv buatc gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux. Liuz bun yie mbuo yaac gengh nyei hnamv Ziouv camv jienv faaux, bun yie mbuo yaac gengh nyei zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Singx Lingh dongh yiem yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv ziex ziex dauh mienh muoz-doic gapv zunv hnyouv oix hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv Ziouv nyei waac ziangh jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih yiem weic Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv Maako Sou 14 zaang 53 mingh taux 65 gorngv, Zorqv Yesu wuov deix dorh Yesu mingh domh sai mienh nyei biauv, zuangx sai mienh bieiv caux mienh gox caux njaaux leiz nyei fin-saeng yaac gapv zunv wuov. Bide gan jienv mingh mv baac leih go deix nyei, ziouc taux domh sai mienh nyei biauv. Ninh bieqc laatc gu'nyuoz, caux zuov biauv nyei baeng zueiz jienv nzaaux douz. Sai mienh bieiv caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh oix lorz zorng-zengx gox Yesu weic daix ninh, mv baac lorz maiv duqv haaix nyungc zorng-zengx. Maaih mienh camv nyei zoux jaav zorng-zengx gox ninh, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac maiv doix. Aengx maaih deix mienh souv jiez daaih zoux jaav zorng-zengx gox Yesu. Ninh mbuo gorngv, Meih mbuo haiz ninh gorngv, Yie oix zorqv mienh nyei buoz zoux naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv caeqv nzengc. Nqa'haav buo hnoi yie aengx ganh ceix norm dongh maiv zeiz mienh nyei buoz zoux nyei. Mv baac liemh ninh mbuo gorngv naaiv deix zorng-zengx nyei waac maiv doix. Domh sai mienh yiem zuangx mienh nyei nza'hmien souv jiez sin daaih naaic Yesu, Naaiv deix mienh hnangv naaiv nor gox meih, meih maiv dau fai? Mv baac Yesu maiv korv-louh, yietc joux yaac maiv dau. Domh sai mienh aengx naaic Yesu, Wuov nyungc meih zoux Giduc, dongh mienh caeng wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn fai? Yesu dau, Zeiz nyei. Meih mbuo yietc zungv yaac oix duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zueiz jienv Nernh Jiex nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc-maengx, yaac yiem wuov lungh nyei mbuonx njiec daaih. Dongh sai mienh haiz naaiv deix waac ziouc betv ninh ganh nyei lui yaac gorngv, Mbuo maiv zuqc lorz haaix dauh zoux zorng-zengx aqv. Meih mbuo haiz ninh ki Tin-Hungh, meih mbuo oix hnangv haaix nor dingc ninh? Ninh mbuo yietc zungv dingc ninh dorngc ziouc zuqc daic aqv. Maaih deix yiem wuov nyei mienh ziouc tuiv om-nzueih naetv Yesu, aengx buang jienv ninh nyei hmien, mborqv ninh, yaac gorngv, Cai gaax, haaix dauh mborqv meih? Baeng yaac mbai ninh nyei hmien. Mbuo doqc naaiv, mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu zuqc hnangv haaix nor diev kouv weic mbuo ih zanc jiez gorn nor orqc, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh mbaix wuov. Ninh mv duqv zoux dorngc haaix nyungc, mv baac mienh gorngv doqc ninh, gorngv ninh zoux wuov zoux naaiv horpc zuqc daic nor orqc. Mbuo mangc 53 gorngv se zorqv Yesu wuov deix naaic dorh Yesu mingh wuov domh sai mienh nyei biauv, mbuox heuc Kaa^yaa^faatv. Ninh za'gengh yaac maaih hatc maaz haic. Domh sai mienh naaic yiem wuov Aalon nyei fingx daaih. Domh sai mienh nyei gong naaiv gengh yaac longc jienv nyei. Nor mienh taaih ninh, mienh zuqc muangx ninh. Ninh gorngv haaix nyungc naaic, ninh mbuo funx gorngv se ninh nyei waac naaic yiem Ziouv daaih. Mv baac mv dauh naaiv domh sai mienh naaiv ninh mbuo mv longc Ziouv aqv. Ninh mbuo kungx longc ninh mbuo ganh nyei hatc maaz hnangv. Jiez gorn nor zeiz nyei Ziouv liepc daaih, mv baac zoux jienv mingh nor mienh daaih guangc Ziouv mi'aqv. Naaiv orqc nor hnangv nor deix sai mienh naaiv ninh mbuo maiv sienx Ziouv aqv. Ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv nyei, njaaux leiz nyei, fin-saeng yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nzengc. Hnangv nor orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc naaic mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Ziouv bun siang-ngaengc waac bun mbuo naaic, mv zuqc maaih mienh njaaux aqv, mv baac mienh haih bieqc hnyouv nyei Ziouv nyei waac wuov orqc. Se weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo bieqc hnyouv. Nor orqc, naaiv Maako gorngv ninh mbuo dorh jienv mienh mingh wuov domh sai mienh nyei biauv liuz, caux jienv mienh gox yaac mingh taux wuov hnangv nor, mienh gox njaaux leiz nyei fin-saeng yaac gapv zunv yiem wuov. Ninh mbuo zungv gapv zunv yiem wuov yaac ninh mbuo dingc ziangx aqv. Maaih deix mingh zorqv Ziouv Yesu, maaih deix yaac yiem wuov njiu ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nor. Ninh mbuo maaih hungh jaa, hungh jaa nyei leiz se wuov Lomaa gunv ninh mbuo nor aengx maaih ganh nyungc leiz. Mv baac dongh Yiu naaiv se ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo maaih Ging-Sou nyei leiz benx ninh mbuo nyei leiz, dongh wuov Ziouv bun ninh mbuo, ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov orqc, Mose bun wuov. Mv baac nqa'haav mbuo hiuv nyei ninh mbuo tipv leiz camv gauh aqv. Se gorngv Yiu zoux dorngc nor, ninh mbuo zuqc dorh Ziouv nyei leiz daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo daaih aengx mingh fungx bun wuov Lomaa Janx aengx dingc ninh mbuo nyei zuiz. Dongh deix mienh gorngv sic nyei mienh lorz haaix naaiv se maaih 71 dauh. dorh Ziouv nyei waac daaih dingc mienh nyei zuiz, mv baac ninh mbuo se maiv longc Ziouv nyei waac aqv. Ninh mbuo maiv horpc zuqc dorh Ziouv Yesu daaih naaiv, mv baac ninh mbuo gaanv jienv dorh daaih, dorh naaiv dauh nyei biauv ndaangc. Mangc gaax dauh nyei biauv, domh sai mienh nyei biauv, Aa^yaa^fatv naaiv waaic haic nyei, hnyouv doqc haic nyei, gauh camv naaic dongh nyungc naaic ninh mbuo duqv benx bieiv, ninh mbuo haih zatv jienv ganh dauh. Lungh ndiev mienh lorz mienh zoux bieiv naaic ninh mbuo hnangv naaic, lorz dongh wuov butv zoih nyei mienh daaih zoux ziouv gunv ninh mbuo. Mv dauh naaiv ninh mingh hatc maaz, mv baac ninh yaac gamh nziex mienh nyei orqc. Ninh maaih zuov biauv nyei baeng nor, yiem 54 naaiv gorngv Bide naaic gan jienv mingh, mv baac leih go deix nyei ziouc taux wuov domh sai mienh nyei biauv. Ninh bieqc laatc gu'nyuoz ga'naaiv domh sai mienh nyei biauv naaic. Se gorngv ninh benx dauh domh sai mienh, dongh wuov longx nyei mienh hnamv ninh, ninh mv zuqc maaih laatc hnangv nor koi jienv biauv orqc, mv baac ninh zuqc maaih laatc. Bide ziouc bieqc laatc gu'nyuoz liuz ziouc caux zuov biauv nyei baeng zueiz jienv nzaaux douz. Bide ninh oix mangc gaax gorngv se ninh mbuo hnangv nor zoux Ziouv Yesu. Ninh gengh maaih hnyouv hnamv haic Ziouv Yesu wuov deix sai-gorx 11 dauh wuov oc. Ninh mbuo biaux duqv go haic, gamh nziex mv daaih fatv, mv baac maaih Bide ninh daaih zueiz jienv wuov orqc, nzaaux douz caux deix baeng. Sai mienh bieiv caux wuov gunv sic nyei mienh zuangx mienh ziouc naaic lorz zorng-zengx gox Yesu weic daix ninh. Ninh mbuo se dingc hnyouv daix Yesu. Naaiv haih daix mienh duqv zoux dorngc nyei mienh, dongh wuov oix zuqc daix daic naaiv, ninh mbuo gengh nyei zoux dorngc hlo nyei. Ninh mbuo zoux dorngc daix ganh dauh nor aqv, ninh mbuo zuqc daix daic. Naaiv ninh mbuo lorz ziex dauh nyei daaih zoux zorng-zengx, mv baac lorz maiv duqv haaix nyungc zorng-zengx. Ninh mbuo ba'laqc-beqv haic. Ninh mbuo zorqv Ziouv Yesu naaic ei wuov leiz nor, zuqc longc ziangh hoc camv nyei naaic, zuqc lorz zorng-zengx. Yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou gorngv se oix zuqc lorz i buo dauh zorng-zengx. Deix zorng-zengx gorngv nyei naaic yaac oix zuqc doix-diuc nzengc, fih hnangv nzengc. Yiem naaiv 56 gorngv, maaih mienh camv nyei zoux jaav zorng-zengx gox ninh, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac yaac maiv doix. Aengx maaih deix mienh souv jiez daaih zoux jaav zorng-zengx gox Yesu. Ziex dauh mienh camv nyei daaih zoux zorng-zengx, mv zeiz gorngv yietc dauh i dauh buo dauh hnangv. Mv deix naaiv ninh mbuo duqv nyaanh. Ninh mbuo duqv nyaanh, ninh mbuo nzuiz nyaanh daaih hnangv wuov njaaux leiz nyei fin-saeng naaiv nzuiz bun wuov Yu^ndaatc wuov 30 norm wuov zoux zorng-zengx nyei mienh nor, duqv zoqc nyei, aengx gauh zoqc 30. Wuov nzunc mbuo gorngv 30 zungv zanc haic aqv, se maaiz dauh nouh nyei nyaanh hnangv. Orqc, norm mv deix nor hnamv daaih aengx gauh duqv gauh zanc. Ga'naaiv ninh mbuo daaih naaic ninh mbuo mv duqv caangh laangh weic zuqc ba'laqc-beqv haic. Yietv zorqv Ziouv Yesu hnangv, aav dangh meih zuqc gorngv oc, zoux zorng-zengx gorngv aqv, gorngv Ziouv Yesu hnangv nor wuov, hnangv hnangv naaiv zoux dorngc wuov, zoux dorngc naaiv. Ninh mbuo yaac mv haih gorngv se wuov, oix zuqc gorngv dingc hnangv naaiv oc, maiv ziangh hoc caangh laangh aqv. Hnangv naaic nor ninh mbuo nyei zorng-zengx waac se maiv doix, longc mv duqv, longc yietc dauh gorngv liuz longc mv duqv, yietc dauh gorngv liuz longc maiv duqv. Nor yiem 53 gorngv, aengx maaih deix mienh ziouc souv jiez sin daaih zoux jaav zorng-zengx gox Yesu nor, ninh mbuo gorngv se, yie mbuo haiz ninh gorngv, gorngv se Ziouv Yesu gorngv, yie oix zorqv mienh nyei buoz zoux daaih naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv caeqv nzengc. Nqa'haav buo hnoi yie aengx ganh ceix norm dongh maiv zeiz mienh nyei buoz zoux nyei. Maaih deix haiz Ziouv Yesu gorngv nyei, yiem Yo^han Sou wuov da'nyeic zaang 19 mingh wuov oc, Ziouv Yesu mingh fioux nzengc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv wuov, mienh mingh maaiz maaic lorz nyaanh yiem naaic. Ziouv Yesu haiz mun hnyouv haic, Ziouv Yesu mingh mbienv dieh deix sai mienh zoux hlo nyei Yiutai Mienh gorngv se, meih oix zoux haaix nyungc jangx-hoc bun yie mbuo buatc gorngv se meih maaih haaix nyungc leiz cingx hnangv naaiv nor zoux duqv nor. Yiem naaiv Yo^han Sou da'nyeic zaang 19 gorngv, Ziouv Yesu dau, Caeqv naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv maah! Buo hnoi gu'nyuoz yie aengx ceix jiez daaih. Haiz hnangv nor nor mbuo gorngv, Ov, naaic aqv, Ziouv Yesu gorngv nyei niaa, ninh za'gengh hnangv naaic gorngv nyei niaa. Mv baac ninh nyei eix-leiz se haaix nyungc mbuo mangc jienv mingh orqc. Ninh mbuo naaic, Buo hnoi meih haih zoux duqv ziangx nyei. Naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux 46 hnyangx cingx daaih ziangx nor. Mbuo mangc gorngv 21 naaiv, Ziouv Yesu gorngv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mv baac za'gengh gorngv beiv ninh ganh nyei sin. Nqa'haav Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ninh nyei sai-gorx mbuo jangx zuqc ninh gorngv naaiv joux waac. ziouc sienx Ging-Sou yaac sienx Yesu gorngv nyei waac. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc hoqc Ging-Sou weic naaiv mbuo yietv haiz naaiv maaih deix mbuo gorngv, Nyei a'leiz hnangv naaiv aqv. Mbuo laaic duqv mbuo bieqc hnyouv hnangv nor aqv. Mv baac mbuo zuqc daux gaux tov Singx Lingh dorh orqc, Ziouv Yesu gorngv nyei naaic ninh nyei a'leiz gengh nyei ndo haic. Nor hnoi yie mingh lorz dauh gux, ninh duqv 91 hnyangx aqv. Ninh hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, ninh doqc caux Nzamc Leiz-Latc Sou, ninh gorngv, O, deix leiz yie mv oix hieh deix. O, naaiv yie mv oix hieh deix. Weic haaix diuc hnangv nor? Nor yie gorngv, Zien-zien naaic mv zeiz maaih a'leiz hnangv naaic. Gorngv mbuo mangc longx nor, ninh maaih leiz gauh ndo naaic. Nor ninh gorngv se, O, gorngv taux guangc auv guangc nqox, m'jangc dorn zoux m'sieqv dorn doqc gorngv mv horpc hnyouv nor, fiev sou guangc mi'aqv. Mv baac gorngv se gorngv doqc aengx doqc longx nor, sou naaic zien-zien naaic goux m'sieqv dorn. Nor ninh gorngv, Mv buatc fiev naaiv, mv buatc fiev naaiv. Yie gorngv zuqc aengx mangc ganh bung caux jienv. Mienh muoz-doic mbuo, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv nyei waac naaic. Ziouv biux mengh bun mbuo buatc naaiv gengh nyei peix fuc haic liuz, mbuo yaac aengx oix hiuv camv faaux camv faaux. Naaiv aqv, Ziouv Yesu gorngv naaiv norm biauv naaiv buoqc zaanc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv caeqv nqoi buo hnoi aengx liepc daaih. O, sai-gorx mbuo m'zing nqoi aqv, gorngv taux Ziouv. Liuz ih zanc Ziouv yaac gorngv taux mbuo nyei sin zaangc naaiv benx Ziouv nyei singx dinc. Orqc, mbuo nyei sin zaangc daic naaic, mbuo zien-zien mv daic, weic Ziouv Tin-Hungh bun siang, aengx duqv siang-sin, dongh wuov mbuo haih duqv buangh Ziouv wuov. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc mbuo maaih jienv Ging-Sou naaic, mbuo haih bieqc hnyouv, mbuo gauh haih hungh hec bieqc hnyouv, maiv hnangv zinh ndaangc wuov mv maaih siang-ngaengc waac naaiv. Ziouv nyei sai-gorx Yo^han ninh fiev daaih ninh mengh baeqc aqv. O, Ziouv gorngv naaiv mengh baeqc aqv. Maaih ziex nzunc Ziouv Ging-Sou naaic longc ziangh hoc lauh nyei singx daaih mengh baeqc. Yie ganh mv baac ziex nzunc nor, Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie ganh bieqc hnyouv yiemc Ging-Sou. O, bieqc hnyouv Ziouv ganh mbuox yie. Maaih waac fin-saeng zunh douz porv mengh mbuox. Hnangv naaic nor mbuo mv haih la'kuqv. Mv baac se gorngv mbuo muangx ganh dauh porv mengh, mbuo bieqc hnyouv nyei dangh mbuo aengx la'kuqv mi'aqv. Oc, bun mbuo bun Singx Lingh porv mengh bun mbuo, bun mbuo zien-zien nyei zieqv duqv a'leiz orqc. Naaiv mbuo aengx nzuonx daaih mangc naaiv Maako Sou 14 zaang naaiv nzunc hnoi ninh mbuo gorngv deix jauv yaac gorngv daaih yaac maiv doix, maaih dauh gorngv nyungc, maaih dauh gorngv nyungc. Liuz 60 gorngv se domh sai mienh yiem wuov zuangx mienh nyei nza'hmien ziouc souv jiez sin daaih naaic Yesu, Naaiv deix mienh hnangv naaiv nor gox meih, meih maiv dau fai? Weic haaix diuc Ziouv Yesu mv dau? Weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei se gorngv-baeqc nzaeng. Se gorngv Ziouv Yesu aengx gorngv nor, ninh mbuo gorngv, Meih se gorngv-baeqc, meih mv gorngv zien. Ninh mbuo daaih mv sienx. Nor Ziouv Yesu buatc gorngv se maiv lamh longc dau ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv daaih gorngv-baeqc, ninh mbuo hiuv nyei gorngv ninh mbuo cingx deix daaih gorngv-baeqc. Orqc, gorngv Ziouv Yesu gorngv nor, ninh mbuo daaih gorngv naaic gorngv-baeqc aqv, weic zuqc ninh mbuo mv sienx gorngv se Ziouv Yesu se benx Maa^si^yaa, dongh wuov Ziouv laengz jienv waac yiem loz-ngaengc waac, ninh mbuo hiuv nyei gorngv Ziouv oix bun nduqc dauh Dorn Maa^si^yaa njiec daaih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo mv sienx gorngv Ziouv Yesu se dongh naaic dauh, se ninh mbuo kungx buatc gorngv Ziouv Yesu wuov maaih hatc maaz, haih zorc baengc duqv, mv baac laaic duqv Ziouv Yesu daaih nzaeng ninh mbuo nyei gong aqv, daaih nzaeng ninh mbuo nyei eiv aqv. Nor ninh mbuo maiv oix, ninh mbuo zuqc gaanv daix Ziouv Yesu. Nor orqc, 61 gorngv se, mv baac Yesu maiv kouv, yietc joux yaac maiv dau domh sai mienh. Liuz ninh nzunc hnoi ninh aengx naaic nyei waac se mv zeiz gorngv horpc leiz nyei waac naaic. Ninh gorngv, Wuov nyungc meih zoux Giduc dongh mienh ceng wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn fai? Nor orqc, ninh oix lorz jauv bun Ziouv Yesu gorngv dorngc. Kungx oix lorz jauv bun Ziouv Yesu gorngv dorngc liuz, ninh mbuo za'naaic haih daix Ziouv Yesu duqv lengc jeiv nor. Ninh mbuo sienx Ziouv nor, ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh se hlo hlang haic nyei Ziouv. Ziouv norm mbuox naaiv mbuo zungv haih gorngv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei cing-nzengc haic nyei Ziouv. Ninh mbuo sienx hnangv naaic. Nor se gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo benx Ziouv nor, zipv maiv duqv, oix zuqc daix dauh daic, dauh gorngv doqc Ziouv nyei mbuox. Mv baac nor ninh ganh zungv gorngv doqc Ziouv nyei mbuox. Mbuo mangc oix yiem wuov Matv^taai Sou 26 zaang 63 wuov gorngv, Mv baac Yesu maiv kouv. Domh sai mienh aengx mbuox Yesu, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh hatc meih gorngv zaqc mbuox yie mbuo, meih se gengh Tin-Hungh nyei Dorn, Giduc, zeiz fai maiv zeiz? Mangc ga'naaiv orqc, ninh dorh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox gorngv, se gorngv ninh mbuo haih hnangv nor gorngv nyei, se nyei a'leiz bun mienh buatc gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih longc Ziouv nyei mbuox daaih hatc nor, ninh mbuo gengh maaih hatc maaz haic dauh naaiv kuatv mv duqv aqv. Ninh oix bun Ziouv Yesu gorngv dorngc, gorngv se Ziouv Yesu se benx Ziouv zien-zien nyei zeiz nyei. A'jangc wuov orqc, ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu maiv dau. Mv baac ih zanc naaiv ninh gorngv naaiv, meih se benx wuov Tin-Hungh nyei Dorn, Giduc, zeiz fai maiv zeiz? Naaiv se zien. Weic naaiv Ziouv Yesu dau nor orqc, se hnangv meih gorngv nor. Mv baac yie mbuox meih mbuo, nqa'haav hingv meih mbuo oix buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zueiz jienv Nernh Jiex nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx yaac yiem wuov mbuonx njiec daaih. Zien leiz nyei jauv Ziouv gorngv. Nzaeng jaax gorngv waac-huv, guangc ziangh hoc mv zuqc mingh jaiv sin. Mv baac ninh se benx Ziouv naaiv, ninh mv haih gorngv ninh mv benx Ziouv, ninh mv haih gorngv ninh mv dau. Ninh oix zuqc gorngv nyei naaiv se zien nyei. Meih mbuo naaic zeiz aqv, zien haic nyei. Yie se benx yie aqv. Naaiv wuov orqc, Suqv^yipv Sou da'3 zaang wuov, Ziouv Yesu mbuox Mose gorngv wuov, Yie se benx yie. Yie se mv zeiz haaix dauh. Yie se benx Zaangc Diex, se benx Ziouv dongh hietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, se dongh zeix meih wuov dauh caux jienv nor orqc. Ziouv aengx mbuox ninh gorngv se nqa'haav yie wuov hnoi wuov ninh daaih wuov naaic, meih mbuo zungv oix buatc nyei. Weic zuqc Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen da'nyeic nzunc wuov, dauh dauh ndoqv njiec baaix gorngv, O, Ziouv za'gengh benx Ziouv aqv. Mv baac norm ziangh hoc maiv gunv ninh mbuo hnangv naaic gorngv, mv baac zaih jiex ndaangc mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo nyei sin zaangc daic mi'aqv. Mbuo maaih jienv norm sin zaangc naaiv weic haaix diuc? Weic bun mbuo maaih qangx goiv hnyouv nyiemc gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv. Ziouv Yesu se benx ninh dongh ninh gorngv wuov aqv. Ninh benx wuov diuh jauv mingh Zaangc Diex, ninh benx zien leiz orqc. Ziouv Yesu ninh daaih benx dauh baamh mienh hnangv mbuo. Ninh bun mbuo buatc gorngv ninh se benx zien Ziouv, bun mbuo buatc Zaangc Diex. Ziouv gorngv, Meih mbuo buatc yie, meih mbuo yaac buatc Zaangc Diex, buatc Ziouv Tin-Hungh aqv. Weic zuqc ninh mbuo kungx sienx Ziouv Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo yaac zuov Maa^si^yaa dongh Ziouv gorngv Ziouv oix njiec daaih benx dauh baamh mienh wuov, ninh mbuo pietv naaiv deix jauv, weic zuqc ninh mbuo maiv hietv hnyouv. Ziouv Yesu daaih aqv, mv baac ninh mbuo gamh nziex Ziouv Yesu daaih caangv ninh mbuo nyei eix hnangv jangx gorngv wuov orqc. Maaih ziex nzunc mbuo mv oix bun Ziouv Yesu daaih benx Ziouv gunv mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo oix ei mbuo nyei aapv eix. Se gorngv mbuo bun dauh gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo benx nouh mi'aqv, mbuo mv oix. Naaiv orqc, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv nor, mv bun Ziouv benx Ziouv nor, mbuo mv haih duqv njoux. Mbuo zuqc zatv hnyouv njiec hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih tengx mbuo ganh, mbuo yaac maiv haaix nyungc bun Ziouv, mbuo yaac mv puix duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei bau. Mbuo zoux nyei se Ziouv nyei en bun mbuo zoux. Nor mbuo gengh nyei oix zuqc faix fim, mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox dongh mbuo mv hiuv. Maaih deix naaic gorngv, Yie zoux dorngc nor, tov Ziouv dingc nyei zuiz. Mbuo zuqc faix fim. Mbuo mv dungx guaix dorh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox dorh daaih longc orqc. Nor wuov norm hnoi Ziouv Yesu yiem lungh nyei mbuonx njiec daaih, maaih haaix dauh haih diev duqv dongh mv sienx Ziouv nyei wuov, ninh mbuo buatc Ziouv Yesu ninh mbuo nyiemv duqv kouv haic orqc. Mv baac dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh wuov, O, baaux nzung ceng Ziouv nyei Ziouv daaih aqv, daaih zipv yie aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv zeiz yiem weic mbuo ganh, mv baac mbuo yiem weic Ziouv nor, wuov norm hnoi mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem orqc. Ninh mbuo duqv haiz Ziouv Yesu gorngv, Se zeiz aqv, yie se benx dauh aqv. Nor dauh sai mienh ziouc haiz liuz naaiv deix waac ziouc baetv ninh ganh nyei lui yaac gorngv, Mbuo maiv zuqc lorz haaix dauh zoux zorng-zengx aqv. Naaiv aqv, ninh mbuo oix duqv haiz m'dauh naaiv Ziouv Yesu naaiv, Maa^li Yosepv nyei dorn, guaih gorngv ninh benx Ziouv naaiv, daaih zuqc daic ziangx aqv. Gorngv haaix dauh gorngv ninh benx Ziouv, ninh mbuo daaih dorh ninh daix guangc. Ih jaax hnoi maaih njaaux jaav leiz nyei mienh maaih deix faaux daaih gorngv ninh mbuo benx Ziouv, maiv haaix dauh haih daix guangc, mv baac ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo dongh mienh gan ninh mbuo wuov buov ninh mbuo ganh daic. Maaih hnangv naaic nyei. Ging-Sou gorngv naaiv dauh domh sai mienh ninh baetv ninh nyei lui, ninh nyei lui dongh wuov domh sai mienh naaic zuqv nyei lui naaic, dongh Ziouv Tin-Hungh mbuox gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux, naaiv se lengc jeiv haic nyei lui, ninh mbuo mv guaih la'guaih hnangv nor betv lui. Lengc jeiv nyei lui hnangv nor naaiv ninh mbuo mv haih betv. Dongh wuov ninh mbuo betv lui nyei qangx nyei ziangh hoc, dongh wuov ninh mbuo nzauh nyei nor, maaih deix ninh mbuo zorqv ninh mbuo lui betv, mv baac mv zeiz gorngv betv hnangv naaiv. Dorh naaiv lengc jeiv nyei wuov domh sai mienh nyei lui hoqc betv. Naaiv ninh aengx zoux dorngc mi'aqv, weic zuqc ninh daaih maiv maaih Ziouv. Hnangv nor orqc, ninh zoux daaih bun mienh buatc gorngv huv haeqv dangh mienh. A'jang ninh zungv haih gorngv ninh longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox hatc Ziouv Yesu. Ih zanc ninh aengx betv ninh nyei lui nor bun mienh buatc gorngv ninh ndongc haaix cing-nzengc, mv baac ninh nyei hnyouv gengh nyei ciouv haic, buangv nzengc zuiz, longc ninh nyei hatc maaz, dongh mbuo gorngv dauh domh sai mienh naaiv orqc. Liuz ninh ziouc huin nzuonx daaih mbuox mienh gorngv, Mbuo haiz yaac ninh ki Tin-Hungh. Gorngv Ziouv Yesu ki Tin-Hungh, zien-zien nor ninh ganh ki Tin-Hungh, mv baac ninh gorngv Ziouv Yesu ki Tin-Hungh. Ninh mbuo yietc zungv ziouc dingc gorngv se Ziouv Yesu zoux dorngc zuqc daic aqv. Weic naaiv orqc, mienh camv nyei gorngv zuqc daix daic, zuqc daic aqv. Muonz Ziouv Yesu zuqc ding 10 nzaangc jaax. Maiv gunv gorngv naaiv se Ziouv Yesu maiv horpc zuqc daic, mv baac laaix Yiu mienh camv dauh maaic Ziouv Yesu, ninh mbuo benx Yiu Ziouv Yesu daaih weic ceix ninh mbuo, bun qangx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maaih bun Lomaa Janx. Dongh wuov ninh mbuo nqemh Lomaa Janx gunv jienv ninh mbuo wuov, bun Lomaa Janx dorh Ziouv Yesu ding 10 nzaangc jaax weic zuqc ninh mbuo maiv maaih leiz zoux. Lomaa Janx yaac zoux maiv hingv ninh mbuo nor, daaih zuqc ei ninh mbuo. Naaiv se dorngc leiz nyei jauv. Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev mbuo gorngv maiv baengh fim, naaiv maiv baengh fim, maiv haaix nyungc baengh fim orqc. Liuz mbuo ganh nyei maengc yaac mv zeiz gorngv mbuo puix duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv baengh fim nor, mbuo ndortv deic nyuoqc nyei nor, mbuo mv dungx lorz gorngv mbuo zoux mv baengh fim bun yie hnangv nor, mv dungx orqc. Naaiv mangc gaax ninh mbuo aengx zoux bun Ziouv Yesu yiem nqa'haav laai naaiv gorngv, maaih deix mienh ziouc yiem wuov jiez gorn ninh mbuo tuiv om nzueih natv Yesu, buang jienv ninh nyei hmien nor, ninh mbuo zoux jiuv a'nziaauc nyei jauv naaic buang jienv hmien dorh Ziouv Yesu daaih zoux kuh jatv haic nyei jauv liuz, yaac aengx bun Ziouv Yesu hnangv nor cai. Maaih deix mborqv Yesu, maaih deix yaac mbaix Yesu oc. Cai gaax haaix dauh mborqv meih? Yiem wuov Matv^taai Sou 26, 67 oc. Nor naaiv Ging-Sou gorngv ninh mbuo ziouc cuiv om nzueih natv Ziouv Yesu nyei hmien, yaac longc buoz-juonh mborqv. Maaih deix longc buoz-zaangv mbaix, yaac gorngv, Meih naaic dauh Giduc aah! Cai gaax mbuox yie mbuo maah! Haaix dauh mborqv meih? Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh nyei benx Ziouv nyei Giduc weic zuqc ninh mbuo mv duqv koi hnyouv. Ninh mbuo hnangv nor zoux doqc Ziouv Yesu. Liuz mbuo ni, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax buo hnoi Ziouv Yesu panh nangh daaih. Mv baac se gorngv mbuo maiv sienx orqc, nyei a'leiz mbuo daaih hnangv nor mbaix Ziouv Yesu, mbuo daaih buoz-juonh Ziouv Yesu, cuiv om nzueih natv Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu meih daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic kuh jatv haic deix jauv maaih zien. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih mv gaengh zipv Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv, fai meih gorngv meih sienx Ziouv daaih aqv, mv baac meih mv zien-zien nyei maaih Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv, meih daaih zanc-zanc hnangv naaic zoux bun Yesu nor, meih oix zuqc goiv hnyouv orqc. Se gorngv meih goiv hnyouv zipv Ziouv Yesu nyiemc meih nyei zuiz, mbuox Ziouv gorngv se yie se benx dauh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu gunv meih nyei maengc, meih duqv zoix yungz daaih nor, meih ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Wuov hnoi Ziouv Yesu yiem mbuonx njiec daaih wuov, meih ziouc a'hneiv ceng Ziouv Tin-Hungh haic. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx zuov nziex zaih jiex ndaangc. Nor naaiv orqc, da'nyeic nzunc benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo aengx buangh jiex oc. Horpc fai Ziouv ganh ndaam ziepc nzaangc jaax, baamh mienh maiv zuqc ndaam fai? Maiv zeiz dauh dauh zungv horpc zuqc ndaam, maaih diuc yaac funx yie nyei. Yie ndaam cing-nzengc nyei ziepc nzaangc jaax, taux daic yie duqv bungx nqoi. Liuz nzuonx biauv ziouc